Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Dane-dane para mukarramun, para asatiz, para alim, para ulama, wabil khusus inaq amaq tiang, toaq saiq, ariq kakaq, para santri dan santriwati Pesantren Alam Bustanul Arifin NU Kuang Mayung. Mudah-mudahan ndeq kelemaq saq semangkinan niki pelungguh side tiang pulih kesehatan, keafiatan, keistiqomahan di dalam hal mengaji menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala puji bagi Allah dan selawat kita haturkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sekalian, para santri dan santriwati, di dalam pertemuan mangkin niki tiang bahas sekediq terkait tentang sembahyang Jumat. Leq minggu-minggu saq sampun liwat, wah tenyerang singgung sekediq-kediq, mung mangkin tebahas secara menyeluruh terkait tentang sembahyang Jumat. Jadi sembahyang Jumat niki pada dasar adalah sembahyang dua rakaat saq tetunaiang leq waktu zohor dan wajib hukumnya bagi dengan mame saq laksana sembahyang Jumat. Berbeda bekeq dengan nine, maka dengan nine niki para jemaah bahwa bau nendeq bejumat, laguq harus senggenti, harus sembahyang zohor leq gedeng niki. Ande niaq bejumat doang dengan nine ndeq jari masalah, sehingga dalam hal Jumat niki endah bau nendeq genti isiq sembahyang zohor lamun wah sembahyang Jumat. Nah niki. Yang jelas, hukum wajib sembahyang Jumat niki khusus untuk dengan mame. Sehingga syarat-syarat sembahyang dengan berjumat niki para jamaah araq enem unin leq dalam kitab niki. Pertaman harus Islam. Keduan harus balig. Ketelun harus berakal, maka tentu ndeq sah hukum dengan bejumat lamun dengan jogang. Keempat, hurriyatu dengan saq merdeka. Merdeka dalam artian lamun laeq-laeq araq budak, laguq mangkin jaq ndeq naraq budak. Ya. Keliman adalah az-zukuratu, harus mame. Ya. Fala tajibu alal mar'ati wala alal khunsa. Maka ndeq wajib dengan nine bejumat, semenuan juaq ndeq wajib dengan bencong. Nah, dengan bencong endah ni, ya, dengan banci bejumat. Nah, laguq wa tasihhu minhuma, laguq sah sembahyang Jumat walaupun ya gaweq. Saq seterusen, syarat kewajiban sembahyang Jumat niki adalah as-sihhatu bagi dengan saq sehat. Fala tajibu alal maridi, maka ndeq wajib sembahyang Jumat bagi dengan saq sakit. Nah niki. Selanjutnya, syarat Jumat niki saq kepitun adalah al-iqamatu. Al-iqamatu niki artin dengan saq mendot leq taoq senuq. Fala tajibu alal musafiri, maka lamun dengan musafir ndeq wajib gaweq sembahyang Jumat. Nah niki. Jadi intine di antara saq pituq baruq niki, ya, harus salaq sopoq di antara saq pituq niki dengan aslite. Nah, lamun tuah menetep iqamah mustautin leq te nenjaq, maka wajib hukum pelungguh side tiang niki melaksanakan ibadah solat Jumat. Nah, niki syarat terkait tentang sembahyang Jumat. Nah, mangkin syarat daripada napi unin teparan? Nah, baru niki syarat wajib Jumat. Nah, mangkin terkait tentang syarat keesahan sembahyang Jumat. Nah, pertama ni ampun esah sembahyang Jumat niki, para jamaah, nggih. Harus an tuqama fi khittatil baladi, harus tegawe leq sopoq gubuk. Nah, niki. Berarti andai naraq dua Jumat leq sopoq gubuk, maka salaq sopoq niki batal sembahyang Jumat. Misal mangkin leq dusun Kuang Mayung niki, leq masjid bejumat, mute musolan malik bejumat. Maka bareh lamun dua taoq taraqang sembahyang Jumat niki, mbe saq paling julun ngaraqang, andai ne niat juluan sekediq, maka saq juluan anu niat sah. Saq kedua nenjaq ndeq ne sah sembahyang Jumat. Ndeq kanggo. Ye saq teparan aran ta'addudul Jumat, artine dua entan bejumat leq sekeq taoq. Ya, dua taoq. Ya. Leq sekeq dusun dua taoq taoq bejumat, maka ndeq ne sah salah sopoq niki. Ya. Maka saq lebih solah jaq sekeq, sekeq wah niki. Ndeq tekanggo minaq-minaq malik taoq te bejumat. Kedua, an tusalla jama'atan. Maka hukum sembahyang Jumat niki ampun sah harus terlaksana dengan secara berjamaah. Nah, niki. Maka berjamaah niki lamun mesaq berarti ndeq ne sah sembahyang Jumat. Ndeq ne sah. Selanjut para jamaah, an takunal jama'atu arba'ina. Harus dengan saq sembahyang berjumat niki harus terdiri oleh 40 dengan, ahraran saq merdeka, dzukuran mame, baligin balig, mustautinin, mustautin tun taoq mendot. Maraq sapiran anden jumlah mangkin niki bejumat kancen 40, laguq sekeq nina. Leq 40 no, berarti saq maman 39, saq ninan sekeq. Ye ampun genep 40, maka ndeq ne sah sembahyang Jumat. Nah, jari harus saq 40 baruq no harus mame. Nah, mun ndeq ne kanak kodeq, saq ndeqman balig kan. 39 saq mamanen, toaq-toaq, munane kelas PAUD. Nggih, sekeq, ye ampun 40, maka ndeq ne sah sembahyang ne dah, sembahyang Jumat. Nah, jari saq 40 dengan baruq eno, syarat harus Islam, balig, berakal, merdeka, mame, mu sehat endah, mutun endah taoq mendot. Nah, niki syarat saq 40 baruq eno. Ya. Sehingga mangkin anden tecontohang isiq ulama. Fa in naqasu ka an intaqada wudu'u ahadihim qabla salamihi batalatil jumu'atu. Nah, niki. Siq ulin kewajib saq 40 niki para jamaah, anden tesembahyang Jumat kancen 40, maraq saq baruq nuah. Mben dewasa, wah balig, Islam, tun taoq mendot. Ya, pokokne lengkap syarat, wah kancen 40, full. Nah, laguq ternyata leq tengaq-tengaq perjalanan saq sembahyang niki, ya, ampure niki nggih. Sebelum melanjutkan, dan Al-Mukarram sampun berada di tengah-tengah pelungguh side tiang. Mudawaq tengiring sambung dengan bacaan selawat Badar. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. Hadirin jemaah kaum muslimin, jemaah pengajian majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dane Al-Mukarram senanda sampun berada di tengah-tengah pelungguh sira tiang. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan siq Allah Subhanahu wa taala, sehingga mampu memberikan pelungguh sira tiang niki ilmu yang bermanfaat yang bisa kita amalkan dalam hidup pelungguh sira tiang saq bilang jelo. Dah 5 menit. Hadirin jemaah kaum muslimin, sendeqman lanjutan isiq dane Al-Mukarram niki nggih, tiang adeq saq tutuq pembahasan saq baruq terkait tentang sembahyang Jumat. Jari harus terpenuhi 40 dengan saq baruq niki. Sehingga anden sembahyang Jumat, baruq wah lengkap kancen, tekancen 40. Nah, laguq leq tengaq-tengaq sembahyang Jumat saq baruq para jamaah, kebetulan makmum sekeq batal wudu. Ngentutlah orlan, misal. Dengan nyingkah sembahyang Jumat, mu pas-pas kancen 40, tiba-tiba, cuit, tuh nini ya. Nah, lamun ndeq aru, nah niki, batal wudu. Nah, sehingga taoq saq batal niki sendeqman salam. Nggih. Imam ndeq neman salam, nie endah ndeq neman salam, maka lamun batal wudu sekeq berarti kan kurang wah kancen berjamaah. Lamun batal wudu gara-gara saq sekeq niki, maka batalatil jum'atu, batal sembahyang Jumat gara-gara orlan. Mesaq. Gara-gara entut orlan. Dadi ki. Sehingga kembeq kurang noleq 40. Lamun kancan wah pas, ndeq naraq kurang, ndeq araq lebih noleq saq 40. Kecuali lamun kanca 50, 60 jaq, dimaq saq telu kali nembai ngentut ndeq masalah. Laguq ni saq teraos adalah pas 40. Nah niki, pas 40. Ye empuk mebahasa niki, fa in naqasu, andeng kurang oleq 40. Ka inintaqada wudu ahadihim, maraq entan batal wudu salaq sopoq leq antara makmum, ya, atau imam misal, qabla salami, sendeqman assalamualaikum, ya, maka lamun maraq menu, batalatil jum'atu, batal Jumat. Lamun enggaq-enggaq nae kancanen tulang bareh. Nah, niki antih orlan malik. Nah, dane jarinen Al-Mukarram. Nah, niki. Sehingga contoh mangkin niki para jamaah. Dalam niki diceritakan contohnya suratuhu, maraq entan. Ayyakuna adadul musallina arba'ina ma'al imam. Kancan sembahyang saq baruq 40 beke imam. 40 beke imam. Nah. Fayusallimu jami'an. Demen wah sembahyang Jumat dua rakaat, musalam selapuqan. Saq kancan 40 baruq, napi aran, saq baruq niki selapuqan salam. Fayusallimuna jami'an illa wahidan. Laguq asekeq ndeqman salam. Kan ini tesaq laun ndeq terembaq entan salam. Assalamualaikum, nia masih. Nah. Demen wah salam selapuqan, munggaq naq sekeq ndeq salam, belo lalo bacaan jaga, fayastamirru fi tasyahudihi, lanjut tengkeq doang tahiyat, nia masih doang tahiyat demen iniq salam. Ila ruju'ihim, sampai dengan, ila ruju'ihim ila buyutihim, sampai dengan wah dateng balen. Dengan wah dateng balen sembahyang Jumat saq baruq, nia masih tahiyat. Ya, siq unin khusuk huduk. Nah. Laguq lepas kancan 40 saq baruq. Walaupun sawah dateng bale dengan saq baruq selapuqan niki, munggaq masih mesaq entoq masjid nia sampai nen sejam ukuran masih doang tahiyat, summa yantaqidu wudu'uhu qabla salamihi, maka ndeqneman salam nia mesaqan, ie toq ngentut. Dengan wah uleq, nia masih tahiyat, ndeqneman salam nia mesaqan. Mu ie toq ngentut. Nah, fatabtulu sholatuhu, batal sembahyang nia. Wa tabtulu bidzalika jum'atuhum wa hum fi buyutihim. Batal milu sembahyang dengan-dengan saq oneq nu, walaupun dateng bale nu. Gara-gara orlan saq ngentut. Nah, ya nu ya kano. Nular. Makanya onyaq-onyaq niki lamun saq pas kancan 40, laguq niki nggih. Lamun lebih oleh andai neq 40 sekeq, mu mesaq ni ajaq ndeq jari masalah. Nah, nikilah ukuran lamun kurang oleh 40. Kembeq nampoqn gara-gara nia, padahal dengan wah dateng balen. Lantaran ie ampoqn teparan tutuq sembahyang berjamaah niki, lamun wah selapuq salam. Lamun masih ndeqman salam sekeq, berarti ndeqman tutuq salam, nape aran, jamaah selapuqan dan teparan. Silaq side bayangang, maraq saq baruq. Dengan wah uleq, kacang 40, berarti 39 uleq. Mesaq entuk masjid. Tahiyat sejam. Tiba-tiba mu ngentut. Ngentut senu ndeqman salam, maka batal sembahyang nia, milu batal sembahyang dengan saq toq wah dateng nyingkang ngupi, ya. Dengan wah nyingkang ngupi, wah bekelor toq bale mu. Lamun masih waktu niki harus sentulang Jumat niki. Nah. Wa an takuna kulluha fi waqti zuhri, endah ie ampoqn sah sembahyang Jumat niki harus telaksana leq waktu zohor. Sehingga lamun dengan bejumat luah wah liwat bih waktu zohor niki, ndeq bau sembahyang Jumat malik. Apan tande sembahyang ngono. Nah, lamun maraq niki jaq entan sembahyang, harus langsung sembahyang zohor. Misal nane sembahyang, mupih waktu zohor, saq waktu zohor bih, saq mulai ie taoqn tegaweq sembahyang Jumat leq waktu zohor. Nah, sengaq saq bih waktu niki, maka ndeq kanggo sembahyang Jumat leq luah waktu niki, maka harus niaq kadaq siq sembahyang zohor. Nah, niki terkait tentang sembahyang Jumat harus terdiri oleh 40 dengan. Nah, niki. Sangkaq onyaq-onyaq, termasuk imam niki, ie siq 40, termasuk imam. Ya. Alla tasbiqaha wa la tuqarinha jum'atun fi dzalikal balad. Nah, niki saq baruq niki, ie ampoqn sah sembahyang Jumat endah, ndeq kanggo araq saq juluan leq sopoq gubuk. Misal leq Kuang Mayung niki due taoq dengan bejumat. Ya. Maka salah sekeq ndeq sah, salah sekeq. Saq sah bareh, mbe saq paling julu. Sehingga lamun tegaweq sembahyang Jumat malik, misal, leq musola ni taoq tegaweq sembahyang Jumat, ndeq sah sembahyang leq te, sengaq wah taoq bejulu leq masjid. Semenuan juaq andai bejulu leq te, maka ndeq sah leq masjid. Sengaq saq tegaweq leq sekeq taoq. Due masjid atau due musola ie taoq neq sembahyang Jumat misal. Maka ndeq sah salah sopoq. Saq sah mbe saq paling julu. Ie ampoq ndeq bau tegaweq sembahyang Jumat leq sekeq gubuk. Nah, niki. Wa ay yataqaddamaha khutbatani, syarat saq kehesahan daripada sembahyang Jumat niki harus tepejuluq bae juluq isiq due khutbah. Laguq nane lueq dengan wah ntaq khutbah kedue taoq dateng. Ya, ini neq sah sembahyang Jumat. Syarat ie ampoqn sah sembahyang Jumat eno harus tedahului isiq due khutbah. Laguq kadang-kadang wah ntaq kamat, ie taoq dateng. Nah, lamun araq dengan jari masbuk maraq niki, maka basen ulama tetep sah sembahyang Jumat. Walaupun saq kenyingkan dengan baca khutbah, nie masih leq bale, masih mandi. Nah, tetep sah. Nah, laguq kurang sempurnan bae. Jari, Entanen saq telat eno, entanen saq ndeq mauq milu dengah dengan baca khotbah, ndeq ie jari gugur kewajiban niam mesaq. Sengaq niki secara umum dan tebait. Ie mpoqne sah sembahyang Jumat niki lamun temulaiang isiq dua khotbah. Nah, laguq walaupun ndeq milu nia sekeq, telat dateng, sekedar dateng sembahyang doang lantaran ape jaga wah gawe, maka dalam hal niki nia tetepen kanggo gawe sembahyang Jumat. Nah, niki. Bareh dateng rekaat kedua malik toq dateng. Araq dengan bejumat rekaat kedua toq dateng. Khotbah ndeq mauq dengah. Malik toq dateng dengan wah rekaat kedua. Nah. Ni jaq keterlaluan. Nggih, taniaq sembahyang. Laguq bahasan ulama dalam kitab Fathul Muin bahwa lamun te napi aran sembahyang telat atau masbuk niki pas dateng te leq rekaat kedua, sendeqman imam ruku, maka wah tanggep tesah sembahyang Jumat. Sehingga bareh lamun imam salam, maka pelungguh side tiang niki harus teromboq sekali atau serekaat malik. Lamun tedait imam ndeq neman ruku. Nah, laguq lamun te ndeq bau dait imam ruku, artine ndeqman rekaat kedua, imam tures oleq ruku, berarti ndeq mauq milu ruku ite. Maka lamun maraq niki model para jamaah, bareh laun. Misal darma sembahyang Jumat, laguq rekaat pertama ndeq mauq. Rekaat kedua dait engke jaq laguq imam wah ntaq sami Allah, wah ntaq iktidal. Ndeq mauq ruku rekaat saq kedua. Maka lamun ndeq mauq dait ruku rekaat saq kedua niki, tetep niat sembahyang Jumat, nah laguq bareh demen salam imam harus langsungang niat isiq sembahyang Zohor. Sengaq ndeq mbau tutut, ndeq mbau nutut sembahyang Jumat. Tiang ulang malik niki. Niki tiang khususkan ojok amaq-amaq tiang, tuaq-tuaq tiang saq sering terlambat sembahyang Jumat. Lamun side terlambat bareh laun, anden side nutut imam leq rekaat saq pertama nan sempurna wah niki jaq. Nah, laguq mangkin dait side ke imam kenyingkan leq rekaat kedua nan. Ie toq dateng. Kenyingkan saq rekaat kedua baca ayat dateng. Maka lamun maraq niki jaq maraq biasa temilu bareh sampai salam imam kan wah taq serekaat mauq dah. Nah, lamun wah salam eto jaq kanggo tetulak romboq isiq serekaat malik. Dua rekaat. Nah, laguq mangkin leq rekaat kedua ndeq temauq bareng ruku beke imam. Demen tedateng mu ternyata imam kenyingkan tahiyat terakhir. Ie toq dateng. Maka lamun maraq niki, tetep niat sembahyang Jumat, usolli fardal Jum'ati, unin niat. Milu tahiyat langsung. Dendeq tepayah mero-mero, langsung tahiyat. Bareh demen salam imam, ite langsung peterus isiq sembahyang Zohor. Walaupun tesaq wah niatang baruq sembahyang Jumat. Nah, niki mauq te endah kesempurnaan daripada ibadah solat Jumat. Nah, niki. Pedas niki. Laguq saninan jaq jarangan, nah, jaga tempuh niki nggih. Jarangan. Laguq paling ndeq side baraq tuaq dang bareh eto nah. Ini side kena. Dia ndak girang lambat-lambat. Ya wah ruan dene girang lambat bejumat. Lemaq jande lambat menin tan side gawe, unin side ajah bareh. Nah, sembahyang Jumat. Nah, para hadirin jamaah kaum muslimin, nikilah ruan kewajib saq teparan aran sembahyang Jumat. Tiang simpulkan dalam pertemuan niki, pertama harus tegawe leq sekeq taoq, ndeq kanggo tegawe sekeq dusun dua Jumat. Kedua harus sembahyang berjamaah dan tegawe. Nah, terus saq ketelun harus terdiri oleh 40 dengan murni, harus berakal, Islam, balig, harus sehat endah, terus mama ndeq kanggo nina, Nah, niki syarat saq 40 baruq nu. Sehingga endah harus tegaweq leq waktu zohor. Ya. Siq unin epas entan harus tegaweq leq waktu zohor niki, para jamaah, anden. Ya. Falau syara'a fil hamdalati qabla dukhulil waqti lam tasihha al jumu'atu. Misal nane kenyingkan baca khotbah. Nyingkan saq baca khotbah imam, mu ternyata ndeq neman tama waktu zohor leq waktu nu, nie toq membaca khotbah. Nggih, sendeq manen aparan tama waktu zohor. Maka lamun maraq menu jaq ndeq ne sah sembahyang Jumat. Sekedar ndeq kena alhamdulillah misal unin khotib. Laguq ndeq neman tama waktu zohor, maka ndeq ne sah ibadah Jumat pada waktu nu. Harus nantih juluq tama waktu juluq. Nah, niki terkait tentang sembahyang Jumat. Mu endah terkait tentang kesunahan-kesunahan sembahyang Jumat, para jamaah, sebagai penutup mangkin niki, lueq gati kesunahan-kesunahan tan tesuruq isiq ulama, di antaranya adalah harus temandi, harus kadu saq sengeh-sengeh, harus tepersi awak niki nggih, persi harus ndeq araq semet, tegunting semet, dimasaq gunting tipis-tipis, ya, harus tepersi bulung kelelek, tuni neteh nendah. Ya, harus tepersi kungku, tendah uni nu. Harus tepersi satu deket kilaq, tendah uni nene. Nah, niki harus tepersi doang nu. Lamun teq lampaq bejumat. Kendeq sabar dengan sampai ngengos si ambun dah. Nah, niki sengeh-sengeh. Nah, terus harus aruan bae kesunahan lamun tebejumat. Nah, laguq lamun tejari imam sekaligus jari khotbah, baca khotbah jaq niki tesunahang temalah dendeq naru lalo. Nah, lamun tendeq jari baca khotbah atau imam jaq niki tesunahang taruan. Laguq lamun jari petugas jaq dalam hal niki jari baca khotbah, jari imam, tesunahang te dendeq naru lalo. Nah, niki. Mu harus nendah dan sunahang niki adalah terkaitan tentang al-istighal bi qiraatin wa zikrin. Harus sibukang diri disiq bacaan-bacaan zikir, bacaan Al-Quran, leq kenyingkan saya lumbar niki masjid. Nah, terus endah napi yang teparan di antara kesunahan-kesunahan niki, harus de memperbanyak selawat, ya. Harus de tedoq dengah khutbah endah niki. Tedoq dait dengah niki. Jari syarat niki harus dengah, saq dengah khutbah niki emben tedoq, emben dengah. Dendeq tedoq doang. Tedoq jaq laguq piremen. Nah, ni harus dua niki, antara tedoq bekeq dengah. Nah. Atau dengah doang laguq ndeq tedoq. Nah, pada kena. Ya. Dengah khutbah nu aro, dengah ke masih juaq unina. Sambil ngeraos padahal. Nah. Nah, niki. Mu ande ndeq jari imam para jamaah, kesunahan-kesunahan, napi aran ande ndeq jari baca khutbah? Apa? Ande ndeq baca khutbah, entan tesunahang, ya, maka harus te leq atas mimbar atau leq taoq saq tinggi. Nah, ande ndaraq mimbar, bau ne leq atasan. Khusus tepinaqan leq lantai dua atau tegen tongkat misal. Ande ndaraq mimbar. Nah, niki. Mu harus nendah dengan saq jari baca khotib penuq sunnah hukum tegen tongkat atau lamun naraq berang, nah, atau naraq tombak maraq laeq, laguq bejaq leq perang mangkin jaq. Kayuq bae niki nggih. Sunnah hukum tetegen leq kanan. Nah, oleq kiri menu ndeq kanan, ya. Sunnah tegen kayuq oleq kiri. Tegen siq kiri, saq kanan jaq tunduk telepas itu atas mimbar. Iya kesunahan niki. Ya. Terus endah ndeq kanggo dengan baca khutbah nu ya penguntik-untik imam. Imam mem penguntik, maraq entan saq ceramah pidato. Ya qala Rasulullah sallallahu ni angkat-angkat imam ndeq kanggo. Ya, maraq dengan ceramah, ya. Yang kami muliakan, misal enu ni, ndeq kanggo. Nggih. Jari mun baca khutbah, ya, ndeq naraq gerakan, wah niki. Ndeq naraq gerakan dan baca khutbah. Nah. Atau pantok-pantok mimbar. Pantok keq mimbar isiq tongkat senu, ya, atau gending-gending keq mimbar. Ndeq kanggo. Intine dendeq tebaca khutbah maraq entan saq ceramah. Ya. Pokokn gaya-gaya ceramah wah entan ta. Angkat ime nae misal. Ndeq kanggo maraq niki. Nah. Meterus endah terkait tentang saq jari khotib niki, kendeq mbae yaq sampai terbuka aurat. Pada hukum dengan baca khutbah, bekeq dengan saq kenyingkas sembahyang. Contoh mangkin niki, gawe ibadah Jumat, laguq imam penggitan aurat. Nah, maka lamun penggitan aurat imam, maka ndeqne sah ibadah Jumat. Lantaran imam pada hukum bekeq saq baruq ngentut sekeq no. Ya. Pada hukum atau mangkin ingkan baca khutbah, tekelepang kering siq angin, mun ndeq naru tutupe, adeqang keq bae, maiq laloq idap misal lenges laloq. Maka lamun maraq niki ndeqne sah Jumat selapuqan gara-gara nie saq baca khutbah lamun areqang auraten terbuka. Nah, hal-hal maraq niki para jamaah silaq adeq mbau gamaq jari perhatian pelungguh side tiang. Oleh karena niki, barangkali itu yang bisa dewek haturkan. Insyaallah selanjutnya nanti akan dilanjutkan oleh Anda Al-Mukarram. Tiang akhiri dengan ucapan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.